Angielski od podstaw dla początkujących: jak wyrazić, że czegoś nie wiesz, lub masz wątpliwości? Lekcja pięćdziesiąta. I don't know, nie wiem. Na każde pytanie, na które nie potrafisz odpowiedzieć, powiedz: I don't know. I don't know. Nie wiem. Przykład. Where's Bill's Cafe? Where's Bill's Cafe? Gdzie jest kawiarnia Byla? I don't know. I don't know. Nie wiem. Don't to jest to samo co do not. Jeśli chcesz, aby twoja odpowiedź była uprzejma, dodaj I'm sorry. I'm sorry. Przykro mi przed lub po wyrażeniu. Na przykład? Where's Bill's Cafe? Where's Bill's Cafe? Gdzie jest kawiarnia Byla? I'm sorry, I don't know. I'm sorry, I don't know. Przykro mi nie wiem, albo? I don't know, I'm sorry. I don't know, I'm sorry. Nie wiem, przykro mi. I think. Myślę, jeśli nie jesteś pewien pewna, zastosuj czasownik think myśleć. Zauważ, że w poniższym przykładzie it zastępuje police station w odpowiedzi. Where is the police station? Where is the police station? Gdzie jest posterunek policji? I think it's in Old Street. I think it's in Old Street. Myślę, że na Old Street. Popatrz na inne przykłady. Where is the nearest shoe shop? Where's the nearest shoe shop? Gdzie jest najbliższy sklep obowniczy? Where is the nearest swimming pool? Where's the nearest swimming pool? Gdzie jest najbliższy basen? There is one in Water Street and I think there is one in the park. There is one in Water Street. And I think there's one in the park. Jest na Water Street i myślę, że jeden jest w parku. Struktury I think możesz użyć również w innych sytuacjach, kiedy nie jesteś pewien, pewna. Is that a house over there? Is that a house over there? Czy tam jest dom? No, I think it's a church. No, I think it's a church. Nie myślę, że to kościół. Is he Australian? Is he Australian? Czy on jest Australijczykiem? No, I think he's American. No, I think he's American. Nie, myślę, że on jest Amerykaninem. Is this a dolar? Is this a do? Czy to jest dolar? No I think it's a pound. No, I think it's a pound. Nie myślę, że to jest funt. That's all for today. See you later. Poland. You stay classy.